Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah hong muak kik leuleu ngei le maw. Tuni in ah a lamdang na lungsim bang hong khei vat dingin ah ka ngaihsut hi in ah, tua pen bang hiam cih leh Israel kumpipa pen si hi kici dih zen e maw. Israel kumpipa pen si hi ci-in ah kigen in ah, kumpi en bel ci lel hang in ah, a thu a bel minister maw, prime minister hi in ah, Benjamin Netanyahu ahi hi. In ah amah pen tu sung in ah si hi cih dan thuthang hong om takteh, kua teng patau mahmah hiam cih leh US te pen hong patau ahi ve. Bang hang hiam cih leh amau pen Iran gal do khawm in ah Israel le US pen pang khawm in ah, gal do khawm uh hi. Tua hi tak ciang a si bang hi zenzen le kumpi thak hong kah leh a vai khempeuh pen puaipiat gai thei ding ci ni. Puaipiat cih zong Kawlpau hi zel a guai. Va zang khawm gawp hang in ah a vai khempeuh pen kisia thei ding. A vai khempeuh pen lem lo thei ding, kipelh, kisong sawlawi mang thei ding ahih ciang a US lam pang panin ah patauhna om hi ci ve. Tua patauhna om tak ciang a amau zong hih dan tawh tut hi ciat pen piang lo ding ahih takteh ci-in ah palai sawl pah hi. Tua palai sawl in ah tua pa in ah video tomno kikhai in ah tua pa le Israel kumpipa prime minister pa pen kiho hi. E, nang na dam maw, dam lo maw cih dan mah ta, tua kihona va nei uh. Tua kihona uh zong pen video tomno a kiten hi. Tua a kitente ah pen bang dan a om hiam cih leh, pawlkhatte in ah tua video kiten pen, Israel kumpipa pen si lo ahi ve maw. Lungkim huai taktak ei, si kei ei, ci-in ah a na ngaihsun om pah hi. Tua ciangin ah, tua dan kawmkal ah pawlkhatte leuleu in ah hih pen AI tawh kibawl tawm maimai hi. Israel kumpipa pen si lo liang hi, a ci zong na na om veve maw. Ahi hang a, amau i updan le amau i sandan a gen uh hi lel in ah, si hi ci-a a umte in ah pen, bang ci-a amau i kipsakna ci diam maw, khat nei uh ahi ve. Bang kipsak hiam cih leh, hih a man uh pen tuma pek a man kizaihsa hi ci maw. Tua ciang a video te khawng zong tuma pek a video hi ci. Tua ciangin ah, a up lohna uh tampi tak om. A up lohna uh bel nam tampi tak om in ah, gentehna in a puansilhte ahi zongin, tua ciangin ah a omdante ahi zongin, tua pen a kilamdang khat mahmah zong om lo hi, ci uh ahi ve maw, a um loten. Tua ciangin ah hih tengah i muh mah bangin ah a bil pen a omdan kibang lo hi. Tua ahih ciang a, hih a bil hoihtakin en lehang a omdan kibang vet lo ahih ciang a, AI tawh a kibawl tawm hi, ci uh maw. Tua ciangin ah hih US panin ah a pai palaipa tawh man kizaihnate a et uh ciangin ah, a siamten hoihtakin ah a check uh ciang, tuma kum bangzah lai hiam khat in ah man a kizaih uh hi, ci ahi ve. Tua hi in ah, hih pen tu tawm a hong bawl kik, AI khawng tawh ahi zongin ah man bawlna tuamtuam tawh hong bawl gawp hi. Hih dan in ah, Israel kumpipa uh, a prime minister pa uh pen, khuttum khawng zialte ta hih dan in om lo ding hi. Tua dan mah bangin ah ut dandan in kibawl thei hi. Tua ahih takteh amah tawh kisai pen a si khin hi, ci-in ah kipsak uh ahi ve maw, pawlkhat in. Ahi hang a, Israel kumpipa in ah bang ci hiam cih leh, tua US panin ah a pai palaipa kiangah, kei na si keng ei, tuma deuh in ah, a lulok mahmah, a thunei mahmah mi nih kithat khin hi. Tu-in ah mi nih that ding a zom ah om lai hi. Tua zong sawt lo in ah kithat ding hi, ci-in ah gen hi. Ahi hang a, US panin ah a paipa in ah ciamnuih dawn ci diam maw, in ah, tua na thah ding mi nihte lak ah pen kei pa sam kei ning maw, ci-in ah gen in ah, hih Israel kumpipa Prime Minister pa in ah nang bel mi hoih lakah hong pasak ing ei ci-in ah kiciamnuih dawn uh hi. Zong thutak zong hi thei maw. Tua ciangin ah hih a video hong tenkhiat uh tawh kisai pen pawlkhatte in ah bangci gen hiam cih leh a awkhi uh ci ni, amau i pau a ngeih dan pen pau ngeih zakzak in a den ciang pau ngeih lo zel in, pongman lo lua maw. A pau dan a volume khat pen pongman lo lua ih cianga AI tawh a kibawl taktak hi ci-in ah a gen om ai ve. Bangbang ahi zongin ah a bilte kibang lo ahi zongin a puansilhte pen tuma peka puansilh teng lian mah bel ai leh tu tunga zong silh kik thei hi mah hi. Ahi hang a vek khempeuh a puansilh dan le a om dan khempeuh pen tuma kum bangzah lai hiam a om tawh kibang hi ci mawk uh ahih cianga bawltawm zong hi kenteh kici thei lo mate. Bawltawm zong hi kenteh kici thei lo, bawltawm zong hi ngeingei inteh kici thei tuan lo. Tua ahih cianga Israel kumpipa pen a si ahi ding pen mi tampi tak pen patau uh, mi tampi tak pen linglawng uh, mi tampi tak pen buai mahmah uh. Tua cianga Israel mite ci diam aw, tua amau i gam sunga omte mahmah uh zong pen pawlkhat a lung uh nuam lo hi ci ve. Bang hang hiam cih leh i kumpipa pen si taktak hi ding hi a ci zong om hi ci. A si sam lo ding hi, si le pen hong zasak ding hi ci-in ah a lungnuam lel zong om hi ci. In ah bangbang ahi zongin ah si ahi zongin, si lo ahi zongin en bel hih channel panin ah tel lian lo i manin tel gen ngam kei hang. Ahi hangin ah kei i muhna ah hi leh si le pen kigen lo mahmah dinga phuba zong limpha taka la ding uh hi. Tua ahih cianga si lo ding hi cih pen kei upmawhna hi photphot ei maw. In ah zing a thai a news dang zong en le hang, thuthak zaw kitel to zel in ci-in ah tuni ai-a dingin ah hih Pu Donald Trump tawh kithutuak mahmah a Iran gal a do khawm ngiatngiat, a do khawm ciatciat Israel Prime Minister pa Netanyahu, Benjamin Netanyahu pen si lo ding hi cih bang pen kei i muhna le a kigen sawn tung panin ah a kihawm sawn hi hang. In ah ahi zongin ah lam khat pan pen tuhun ciang mi pil in mi siam in ah a si khin nangawn zong mate a si lo dan a omsak thei, a man khawng ten thei, amau dan khawng kampausak thei lai maw. Tua pen hi mawk in ah pilna pen khang mahmah hi. Ahi zongin ah a kan taktakte in pen a omdan kibang lo hi, a muk cih khawng, a bil cih khawng, tua ciangin ah a sampuk dan cih khawng mate le a tuamtuam tawh deihtaka a kan taktakte in bel ahih leh hih bel bawltawm hi cih pen thei veve mawk ai ve maw. Tua hi in ah bangbang ahi zongin ah leitungah pen thuthang pen nak tam lo mahmah in ah Russia gamvai ahi zongin ah, Sen gam ahi zongin ah, Japan zong thuthang om in ah, Korea, North Korea te zong om in ah, tua ciangin ah NATO kipawlna maw, NATO kipawlnate in zong US lam a gumzaw in ah amau na semkhawm ding cihte zongin ah om ngeingai hi ci ni maw, tampi tak. Tuate sungah India thuthang zong om. India lamah zong pen haksatna, gas tam khawng mate, a tuamtuam haksatna zong tung hi leh kilawm in ah, tua i gal buai ngeingaina hanga diesel lam khawng zong pen haksatna a thuak tampi tak om maw. Tuikuang thei nam, datsi nam, meitui nam, vanleng datsi a kipan ci ni, datsi a tuamtuamte pen mipi zat ding pen hong haksa tuam mahmah hi. In ah bangbang ai ta zongin ah, bangbang ai ta zongin ah, leitung pen hoih dinga a vaihawm dingte kumpite hi in ah, mipite tawh pangkhawm a hong semsem ding uh hi. Ahi zongin Pasian i ciamsa hun le ni a tung ahih nak leh hong hoih zo lo ding a, hoih zo nawn lo ding a, galpi om ding a cih mah bangin ah, galpi hong om ding a, ki-itna kihehpihna khempeuh hong kiam ding a, tua hun tak ciangin ah Pasian kammal hong tangtung ta hi ve maw? Cih pen i nuntakna sungah i phawkkhak lek ding pen tua pen thupi mahmah hi. Tua i phawkkhak kei leh i om ngeina bangin ah i om tohtoh mawk le pen hong lem het lo ding hi. Tua hi mah bangin ah tuni in na omna mun panin leitung thuthang na ngai inla, Pasian thute na ngai inla, na na ngaihsun inla, maw ngaihcim phawng bekin ngai kenla, tua tungtawnin ah aw, i biak Pasian Jesu in ah a mi siangtho teng la to nai ta hi maw? Leitungah thuthang tampi tak om ei, thuthang tuamtuam tampi tak om ta mawk ei, ci-a Pasian lam zuatna nei zo a, hih galvai i gengennate in leitung thupiangte i theihna hi ding a, tua i theihna tungtawnin ah Pasian khephung i zuatna ahi ding i deihna hi maw? Tua kawmkalah tua ciangciang KT channel thang pen ah subscribe meksak le hong etsak tangtang, a tawp dong hong etsak tangtang mimal kim khempeuhte tungah nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi. Topa Pasian in ah a thakin na tungah thupha hong phungvuh ngiat ta hen. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chu tun hnaiah hian a thi niin thuthang a awm mek a. Hetiang karah hian amah ber hian darkar 24 liam ta maiah khan video pahnih a rawn pho chhuak thung. He a video pho chhuah hian sawi zui a hlawh nghal hle a. Mi thenkhat chuan artificial intelligence, AI, hmanga siam chawp mai mai a nih an ring hle. An rin dan tifiah turin chhan tha tak a awm thu te an sawi a. Israel Prime Minister thih leh dam thu hian titi a ti tam hle. Video post pakhatah chuan Israel-a US palai Mike Huckabee nen an rawn lang dun a. Huckabee hian a dam that leh that loh zawt tura President Donald Trump-a'n a tirh thu te a sawi. Mister Prime Minister, i dam tha em tih hre turin President-in i hnenah min tir a ni, a ti a. Netanyahu chuan nui deuh sak pahin, "Aw le, Mike, ka dam tha e," tiin a chhang. An inbiakna hi a tawi viau nain a ril hle. Benjamin Netanyahu hian card a ti lang a, vawiinah mi pahnih hming a nuai bo a, hming dang tam tak nuai bo tur an la awm thu a sawi zauh bawk. Chu veleh Huckabee hian a hming a awm ve loh a beisei thu sawiin fiamthu a thawh a, Netanyahu hian, "Mi fel hming ka dah zingah i tel ve e," tiin a chhang. An inbiakna awki san zawng hi a danglam zung zung a, Iran dona kal mek chungchangah President Trump leh US sipaite a fakna thu a chhak chhuak bawk. Israel leh United States hi hmelma beih kawngah an thawk dun tha hle a. America khawpuite kahchhiatna atana ralthuam siam chhuahte nuaichhiat zel an duh ve ve thute a sawi. Hetiang ralthuamte hi siam chhuah a ni ngai lo vang, a chhan chu kan pahnih ṭang dun hian kan nuai chhe zel dawn a ni, a ti. Video pahnihna zawk hi Israel ram chunga ni a chhuah hma, zing hma taka a post a ni a, a ram mipuite hnenah Israel Prime Minister thuchah a ni ta thung. Tunah hian Kabul-a Israel Defence Minister, Chief of Staff, Head of Mossad, Chief of Air Force leh kan senior commander te an awm ve a, darkar 24 liam ta maiah khan kan hmelma terrorist hruaitu lawk pahnih chu kan dah tha a, rawng taka an rorelna pawh kan tichhe ta a ni, a ti. Kan thlawhna ropui tak tak ten kan hmelmate chu an tawmbukah te, kawngpuiah te leh khawpuiah te an hmet bit hmak hmak a. Tunah chuan Iran mipui huaisen tak tak ten Persia mite kum thar thlen hmain Festival of Fire hlimawm tak an lawm thei tawh ang. Nowruz hlimawm tak hmang vek turin duhsakna ka hlan a, chunglam atangin kan lo thlir reng e, a ti. Israel Prime Minister in video pahnih a rawn post hian sawi zui a hlawh em em a, mi thenkhat chuan a thih loh zia lanchian a rintlak leh pawmawm tak a ni e, an tih laiin mi thenkhat erawh chuan a lem mai a nih ringin an pawm ve thei lo thung. Awih ve thei lo zinga pakhat chuan, a beng hi a inang lo lulai lutuk, mi pakhatin beng pakhata bengkua chi hnih a neih ka hmuh vawi khatna, tiin a nuihzat hle. Mi pakhat ve thung chuan kum 2025 August thla a Benjamin Netanyahu-a'n Israel-a US ram palai Huckabee a piancham chibai a bukna thlalak a post a, US palai in thawmhnaw a inbelte a ngai vek a lo la ni ve tlat si a ni. US ram palai hian thawmhnaw hak tur pakhat chauh a nei em ni? tiin a nuihzat thu a ziak tel bawk. Mi pakhat ve thung chuan, Israel Prime Minister chet dan hi mihring chet dan pangngai a ni tlat lo. A chet dan hi a kum phu loin a rang a, a inthazo hle a. AI emaw, video editing application emaw, CGI emaw hmanga edit a nih hmel riau, a ti. Gemini AI-ah ka upload a, AI hian thlalak hi kum 2 liam ta, April ni 14, 2024 a lak a nih thu min hrilh a. Heta mihring lo langte hi a ngai an nih theih a rin tawh loh thu te thlengin min hrilh a ni, a ti. Hetiang hi thil awm dan mek a nih deuh nuai avang hian Israel hian Prime Minister nungdama awm an nei nge nei lo tih hi khawvelin a zawhna a ni mek a. Hei vang tak hian ram mipuite pawhin thuchiang hriat an duh avangin hmun thenkhatah phei chuan chet an la hial nia sawite a awm. Engpawh ni sela, thuchiang chu hunin a rawn hai lang mai turah ngai ila, a hahdam thlak ber awm e.